vota kontra husi bankada opozisaun ba proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'e, hatudu sakrifísiu di'ak ida ba dezenvolvimentu ekonomia Timor-Leste. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, bainhira hala'o vizita ba Konventu Madre Alma Bebonuk, segunda-feira, loron 25 fulan Novembru, tinan 2024. Tinan oin mai Timor-Leste bele adere ba ASEAN, tanba ne'e infraestrutura tenke aselera, hanesan hadi'a eletrisidade, hadi'a telekomunikasaun, inklui hadi'a estrada rurál sira. Tau ba agrikultura, setór privadu agrikultura. Maibé liu husi banku BNCTL. Tau osan ba kapitál BNCTL, ba BNCTL bele empresta osan ba agrikultura, ba funan, ka maan, ka maan PT. Oinsá maka deside, tau orsamentu boot ba rekuperasaun plantasaun kafé, aumenta kultura kafé, aumenta kultura kakau, buat. Mas ita haree orsamentu be governu tau, prioridade be governu hili, ne'e mós loos. Tanba ita-nia infraestrutura nasionál sei iha problema. Para ekonomia la'o, agrikultura la'o, tenke iha estrada. Labele tau de'it osan ba agrikultura, por ezemplu, iha zona rurál, depois estrada ba zona rurál la iha. Entaun, populasaun ho difikuldade atu komersializasaun sira-nia produtu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.